Alai di ari pagcolo dung ari sabat, Roma nasida masay sogot tu tanomani, mata na khusus na pinatore nasida. Alai dunga digulang batu isian tanomani di dapok nasida. Jala dung bongot dang jupang nasida bakini Tuhan Yesus. Jadi najut koha nasida magdi dasa, kebe jongjong ma di lambung nasida dua harap parabit na maglinang-linang. Alai mabiyak makoha nasida, jala utup nasida manaili, kabidina hala odeng matu nasida, wasa luluan muna na mangolu di inganan niaka na mate. Dang disoni bana, nunga di pahehi bana, ikon hamu mana hinatahon na itu hamu, uju di Galilei do bana, ali dokdo ikon pasato nana ni jolmai tu tangan, ikon pasato nana ni jolmai tu tangan ni halak pagdosa, jala paksila konoton. Jala mulak mangudu mai bana di ari patoluhon, jala ingot nasida mahatanai, kami mulak manasida sian tanomani, di bagi tahun masa sudenai, tu na 10 sarai, dohot tu donganna sahuluhutna, si Maria Magdalena mai, tu konni si Johannes tu si Maria, ni si Jakobus. Nang akka na asing na mantungani nasida, pabaosa tu akka postil, hingga tugi-tugian do akka hatai di roha nasida, caladang dia posiai. Alai hehe masih petus, maglojong tu tanomani, di pauduk madirina, kulik madi ida, beak, akka saput-saput nai, tungi mulih maibana, huklongang do rohana maningot nama sadisi. Dungi adong madua halak sian nasida Magdalani di nasadari tu sadahuta nama kuak Emmaus aga walupa aldau nasian Jerusalem. Salam makatai manasida tengok tu salu nau masai. Jadi dina makatai nasida songoni jala masih papuasan Roma jisusat diri mantapoton jala Magdalan kap dohot nasida. Alai pangale laun do mata nasida unang ditada nasida ibana. Jadi dinda mamadok nasida hatta dia do na hinatahon muna sama hamu di tongan dalanon. Kebisulon manasida hurut tuki. Dungi mengalusi ma nasa halak nama kuak Kleopas ni nama mamadok ibana sasada hodo hukuan namian di Jerusalem nasa umboto na masa disi di akarion. Jadi dinda mamadok nasida ay ahado kabinina nasida mamadok ibana akan nataringot tu Jesus halak Nasareti panurigang nagogo di ulau nang di hata di joloni di bata dohot sadok bangsui. Ido di pasat akasitoni malim rap dohot situata asam magutang hosa jala di paksilakon. Alai anggo hami say makirim do naingibana peluahon Israel. Jala nunga pola patuluarion sadarion. Masakai tasongko usego hanami dibayar aka perempuan deba sian nasi dibayar aka perempuan deba nasian hami sogok do nasida nasogotan sian tanomani dang jupang nasida bakena kebego do nasida matok nang diira nasida sugu-suguan akan napabuahon na mangulu do ibada jala adong masian hami na lau tu tanomani jupang nasida do tutu songon na hinatawon ni aka perempuani alianggo ibana nang adong ida jadi na ibana mamatok nasida we hamu na urang roha jalan na rosok maka posiai sarut na hinatawon ni aka pangugikangi dai konsongoni maksitaunon Kristusi lau masuk tuha sangapon nai jadi cocok ma sian si Musa do sian salu panugikangi di patorang tu nasida nasana tersurat tagyot tu ibana. Dungi jonok manasida tu huta sito poton nasidai anggo ibana ibain mas songon nanaing dadatan na dope sida lanan nai. Kabe disosoi nasida ma ibana ni nama ua mian ma hodi hami aina bot ne ma jala manir ari. Jadi bongot ma ibana mantongani nasida. Jadi dina hudul ibana rap dohot nasida mantok mangan di ida ibana maguti di pasu-pasu ma tungi di pongguni mangalios satu nasida. Disima buha mata nasida gabitada ma ibana.
Dungi maghalido ma ibana di jolo nasida. Gawe masih padohan ma nasida. Daga ko hata di bagasan. Uju dipakulingi hita di tongan dalani. Lau patawakon tu hita na taksugati. Jadi bokat ma nasida dina sangop basi. Lau mulak tu Jerusalem. Gawe pungu ma di dapot na 10 sadai. Kap dokot aka dongan nasida. Aka nina nasida don madok. Nang tutu do di pahetu hadi. Jala di ida si Simon do ibana. Jadi dibagi to nasida nago ima namasa tongan darani go di panada nasida di ibana di nama mongkuni go di ibana. Maka tahun ni do pe nasida cong majesu di tonga nasida matok dame madihamu. Gabe takalomong jala hata hutan ma nasida ai diripu to dido nani ida nasida. Jadi ini na ibana mamatok nasida buasa takalomong go hamu jala buasa songon na ganggu hamuna beng hamu matangaku dohot patu babo au sadiri do jama hamu ma au jala tilik hamu ma ai anggo todi nang maksibuk manang magholi-holi songon nani ida muna di au uju matok songoni di patu duhon matanganna dohot patna tu nasida. Alai lau sopok sia do pe nasida siala las do long ni roha nasida gabe didok matu nasida adong di pio hamu di son manang dia si panganon jadi lion nasida ma tu ibana deke na pinanggang saponggol ima di jalo ibana laos di pangan mai di panoti nasida jadi nina ibana ma madok nasida on ma aka hataku nau hataon tuamu ujurap do pe au do hotamu ikon jupang do salu nan atas surat tengok tu au di patik nisi Musa ia kapanuri gangi nang di buku Pesalmen jadi dibuka ima roha nasida asa dia tusi na tak surati nginin nama mandok nasida songoni do tak suratian manau na posuk Kristusi jala hehe sian na matei jala hehe sian na mate dia agi patoluhon jala bagi tahun oton ma magite hite guang na wamubau ni roha mangalap hasesaan ni dosa tu sudia ka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala sugok kuma songgop tu hamu na pinagbaga-baga ni damang alai mian mahamu di hutaon paima diselukon hamu hagogon na sian gicang. Jadi ditogen ibana manasida ruak tukan Betania dungi di pahegbang matangana masuk nasida jadi di nama masuk nasida ibana sikang maibana sian nasida jala tagira tu gijang dungi di soban nasida maibana jala mulak tu uta Jerusalem maglas nego hasitu tu jadi toktong manasida dijogoi mamuji-muji depata.